Ohin iha Ministério dos Negócios Estrangeiros no Kooperasaun, iha Praia dos Coqueiros, iha oportunidade murak hasoru malu ho ministra husi British, UK ne'e, Reinu Unidu nian, ne'ebé ke mai vizita ita, pontus balun ne'ebé ke ko'alia, liuliu kona-ba kooperasaun bilaterál ne'ebé ke presiza reforsa liután. Ita importante liu fokus ba parte kapasitasaun rekursus umanus, nu'udar elementu ida importante tebes ba ita-nia adezaun ba ASEAN. Governu British dezde uluk kedan fó apoiu ba Timor-Leste ba kapasitasaun rekursus umanus. Iha inísiu wainhira ita hahú forma ka harii ita-nia Estadu, ita-nia nasaun ne'e. Liuliu ba diplomata sira, formasaun iha lian inglés, formasaun kona-ba diplomasia, kona-ba téknika ka métodus negosiasaun nian, ho mós asuntu seluk, kooperasaun ne'ebé ke governu britániku halo ho ita-nia governu. Asuntu ida tuir fila fali mai, ita hotu-hotu hatene katak governu britániku nia hanesan be nasaun ida hosi cinco membros permanentes do Conselho da Segurança, ne'ebé sira-nia lian ne'e forte iha influénsia polítika globál. Entaun, rona husi sira, sira-nia esperiénsia, sira-nia hanoin kona-ba dezafius polítika globál ne'ebé ke ohin loron simu, ita hasoru, mundu hasoru. I partikularmente husi parte ita-nian, husi MNEK mós informa atu husu posibilidade ba sira atu tetu, tanba ita aplika ona ba izensaun vistu ba pasaportes diplomátikus no pasaporte servisu nian. Tanba diplomatas husi sira-nian enjoy ona kona-ba tratamentu ida-ne'e husi ita-nia parte governu Timor. Entaun, ita espera husi sira-nia parte i ministra fó garantia, nune'e mós embaixadór British nian ne'ebé ke bazeia iha Jakarta, mós ba Timor-Leste, dehan katak sira haree hela asuntu ida-ne'e. Tuir fali pontu ida ne'ebé mak debate mós kona-ba intensaun Reinu Unidu ka governu britániku nian atu harii, estabelese embaixada britániku iha Timor-Leste. Ida-ne'e mak ita ko'alia hela ho instituisaun relevante ita-nian, liuliu Ministériu Justisa, Sekretaria Estadu Terras e Propriedades, atu haree edifísiu ne'ebé ke própriu atu bele atribui ba sira para sira hahú reabertura fali, loke fila fali sira-nia be misaun diplomátika iha Timor-Leste. Ida mós ita husu atu sira-nia governante sira iha ne'ebá tau matan ba ita-nia traballadór sira ne'ebé ke iha ne'ebá, karik iha difikuldades ka dezafius ruma ne'ebé ke sira hasoru, governu britániku mós bele tau. Tanba ita hatene katak ita iha ona ita-nia embaixadór Timor-Leste ba governu britániku, maka señór embaixadór João Paulo Rangel, i ha'u hanoin katak nia sei servisu maka'as kona-ba ida-ne'e. Parte seluk, ko'alia kona-ba dezenvolvimentu ekonómiku, ko'alia uitoan kona-ba setór peska nian, karik futuramente sei iha diskusaun nivel tékniku ho parte britániku nian, ho mós ita-nia governu, talvés ho governu, ita-nia Ministériu Agrikultura, atu haree potensialidade saida mak bele book iha setór peska nian. Kona-ba kaer ikan, prosesamentu, iha ne'e depois bele ajuda ba parte nutrisaun ba ita-nia povu, liuliu mós karik ba nesesidade eskolár nian, hanesan merenda eskolár ne'e. Ida-ne'e maka asuntus importante. I depois, Señora Ministra husu mós pozisaun Timor-Leste nian ba polítika globál, asuntu sira seluk rejiaun nian. Ne'ebé ita ko'alia tuir Timor-Leste nia esperiénsia, ne'ebé ke mai husi luta ida naruk, ita fó valór tebetebes ba direitus umanus, justisa, direitu internasionál, lei internasionál ba konflitu sira ne'ebé ke hasoru. Ida-ne'e maka ko'alia, i ha'u hanoin parte ida-ne'e mak ne'e. Thank you. Thank you so much.